Hais lus. Nej tab tom ua dab tsi os koj niam? Tab tom khawb qhiav plhws qhiav puas yog? Xyoo no peb qhiav ntug heev na. Xyoo no peb cov qhiav ntug heev, xyoo no ua tau peb xyoo no, xyoo no qhuav txawj ua. Nyuam qhuav ua tau cov qhiav ua kwj ua plees, xyoo no mas ntug heev li. Yog ib tsoom saib yog li cov tab tom yuav xav ua qhiav mas tsuas saib ntawm no na. Koj lam tau lam cog qhiav no, lam tau lam cog mas nws tsis zoo tsis tau li os. Yog tias koj muaj siab ua heev thiaj tau na qhiav na. Xyoo no mas ua mas ntug heev li. Txhia xyoo ua ua thiab los tsis tau txawj, tsis ntug, ua tsis ntsuj. Xyoo no mas peb ua tsawg tsawg li no xwb los xyoo no muaj muaj siab ua, xyoo no ua tau ntug heev li na, tej caj qhiav mas loj tawv los tawv tuab. Npoog tau zoo zoo na. Npoog tau zoo zoo, npoog los npoog tau zoo ho cog ua ua plees nws ntug tau loj loj muaj zog na. Coj tau tus kaus vam pham loj loj muaj zog. Ib tsoom saib sawv daws na, peb tab tom khawb qhiav plhws qhiav na. Hnub no yog hnub ib nyuam qhuav tuaj pib khawb thawj hnub no hnub no xwb. Peb muab khawb tau coj los plhws ces muab tib zoo nkauj yam no cia. Tib zoo nkauj no cia ces peb mam li nqa cov hnab dub dub pem no no coj tuaj ntim thauj coj mus cia ces lwm hnub rov qab cog na. Qhiav yog ib yam ua nyuaj kawg nkaus li thiab. Yog tias tus tsis nyiam tsis muaj siab ua tiag tiag mas nws yeej ua tsis tau thiab na. Vim rau qhov tias nws kuj xaiv xaiv teb thiab nws kuj xaiv av thiab. Yuav tsum yog ua teb tshiab xwb mus li. Yog tias koj ua xyoo no tag ib ob xyoos koj rov qab ua daim qub ces zoo nkaus nws tsis zoo lawm. Tshuav qhov no pem na, peb nyuam qhuav pib khawb me qhov no xwb. Tshuav no rau pem cov ntoo ntsuab ntsuab ploj pem huv si puav leej yog rau pem no huv si na. Rau pem luag rau nram qab ces peb yog cog pob kws lawm xwb. Qhov khawb me me ntawm no los xwb na. Kho ob hnub peb hnub plaub hnub thiaj tau. Maj mam ua si kuj qhuav. Qhiav mas ib yam tsis zoo ua maj na, maj mam ua qeeb qeeb ua siab txias txias xwb, tsis zoo li tej yam dab tsi tej koj ua maj maj ua kiag ib hnub ob hnub kom tag na. Maj mam ua ib hnub ua tau me me, hnub ua tau me me xwb los xij. Tab mas tias koj ua tau li pas mas li nyob rau ib laij ob laij tej no lawm ces nws, koj khawb tag no cov qhiav tau ntau txog saum ob vam peb vam kis lus tej no. Muab luaj tag muab sua cov quav nyab quav qhiav tag ib pawg pawg no ces mam li khawb, mam khawb txhob pub cov qhiav dam. Mas koj plhws tau cov qhiav los thiaj tej cag loj loj zoo zoo nkauj ua ib daig ib daig na. Mas koj cov mus muag los pav lawv thiaj nyiam thiab. Ho cov phooj ywg es nej xav tau no los kuj tuaj saib, tuaj xyuas seb nej puas nyiam. Ces kuv los ntsib nej li no xwb na, yuav mus khawb qhiav thiab yuav tsis xyeej thaim rau nej saib lawm. Ua ib qho clip video me me li no rau nej saib kom nej pom tias peb khawb qhiav peb ua teb qhiav zoo li cas na.